Djentis muito boa tarde, N sta li ta traze es vídeo li oji sobre Ulisses Correia Silva deve ser dimitido 2026 eleição. Tudo algen ki sta li pa ben odja ki di facto N tene argumentu forti, provas ki Ulisses Correia Silva ka deve konkore 2026. Agora, tanbe nu tene soluson. Ulisses Correia Silva, se es ka sa dimiti-l, nos nu ta dimiti-l, nos povu nu ta dimiti-l. Nu ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li pa tudu ladu, purkauza es vídiu li é primeru simenti di salvason di Kabu Verdi, é salvason di diáspora kabuverdiana, é salvason di nova jerason. Tudu algen konpartilha es vídiu li. É un obrigason si bu ta ama Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva debe ser dimitidu. Dimitidu! Nhos sabe kuzê ki dimitidu? Koredu kel! Agora, se es ka sa kore kel, pamodi sistema ka kre kore kel, anos nu ta kore kel. Nton nu sta li ta ben fala sobri es razon ki N tene di Ulisses debe ser dimitidu. Ok? É sériu es trabadju li. Tudu algen pa konpartilha es vídiu. Tudu mundu pa konpartilha. Xa-m konpartilha pa nu pode ten más audiénsia pa kon ki povu pode konprende ki di faktu nu tene un pior dos piores ki inimajinável, ki ka ta imajinadu ki dja izisti ki sta prezenti na Kabu Verdi. I própi militantis di MPD sabe, menbrus di MPD sabe, kel-li é pior di ki Carlos Veiga. Di kel-li nunka izisti na stória di Kabu Verdi. Gentis, N sa ta ben aprizenta nhos vídiu rial. Tudu algen konpartilha. N ka sa ta ben, nu ten ki ben papia N tudu. N tene alguns vídiu ki N kre aprizenta pa nhos odja pamodi Ulisses Correia Silva é irresponsável. É un ómen irresponsável. Por kauza situason ki el leba povu di Kabu Verdi, es e dividi família, e distrui kazas, e distrui zonas, e distrui ilhas, e distrui konselhu, e distrui imigranti, e distrui sonhus di jovens, e distrui nova jerason. E kaba go, e panha kel jerason ki sta li go, e mete-l tudu ku AstraZeneca pa ba pa simitériu. Ulisses Correia Silva e ten ki ser dimitidu pa 2026. Agora N ta ben mostra nhos go tudu pur parte, ok? Pa algen pode fla ki di faktu Alex tene prova. Pamodi dja nu kansa, dja sta bon. Dja sta bon. É nos ki é responsável di votu di nos governantis na Kabu Verdi. Sistema ka kre dimiti Ulisses. Ulisses debe sta na tribunal. Pamodi ami el leba-m tribunal. Kuzê ki Ulisses faze se tribunal nem ka tribunal di Kabu Verdi, tribunal internasional. Porque ami el leba-m tribunal na Kabu Verdi. Pamodi é un país di banana, é un xuxadera. Porque dja N kansa. Oji N sa ben mostra nhos gentis. Tudu algen konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Pamodi ti modi mi dja el leba-m tribunal. Dja el mostra-m ki ael é kóntra Alex. Nton, Alex é úniku ki ta pâpia di povu rial. Pamodi kes otus ta pâpia, má modi ki ka sa pâpia. Ok gentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha es vídiu li pa txiga na tudu kabuverdianu. Pa txiga na tudu kabuverdianu es vídiu li. N ta pidi pa tudu kabuverdianu ten asesu a es vídiu li. Nu en kumesa. Nu en kumesa nos live, ok? Nu en kumesa. Gentis, situason é kritiku. Situason é a sériu. Nu ka sta na sonhu, nu ka sta na imajináriu, nu ka sta na konta stória di lobu ku xibinhu. Nu sa ta fala di povu ki sa móre. Nu sa fala di povu ki dizuspera. Nu sa ta fala di un povu ki ka ten água, ki ka ten lus, ki ka ten transpórti, ki ka ten kondisons di vive. Nu sa fala di un povu amedrentadu. Nu sa fala di un povu mergulhadu na álkua, na dróga, na prostituison, na gravidez prekosi, na undi ki mais di 60 pur sentu di populason, kriansas, ta nase sen, ta kria sen prezensa di pai. N flaba nhos es koiza li muitu inpurtanti. Ka ten ninhun nason na mundu ki ta ser konstruidu sen família. I Ulisses Correia Silva é un venenu pa família di Kabu Verdi. Kenha ki sta li pa fla-m si é verdadi ô é mintira? Agora nu ta ben kumesa live. Só pa mostra nhos mais uma vez di u ki N sa fala ku nhos. Nhos ben odja. Mais um morte. Hoje, publicado. Mais um morte. Mais um morte. Mais um morte. É ka um não. É vários mortes. E razons ki N sta li tanbê é faze un chamada de atenson. Ulisses Agostinho Pereira Tavares, Ulisses ka debe ser dimitidu, Ulisses debe ser lebadu ao tribunal. Purkê? Xa N mostra nhos purkê. Nu obi. Pesoal, kel é prova ki Ulisses Correia Silva é responsável di tudu es disgrasia di AstraZeneca, di tantu morti na Cabo Verde. Nhos odja. É um grande momento para para Cabo Verde, uma grande satisfação, permite com que possamos iniciar o processo de vacinação, que arranca no dia 19, esperando que brevemente possamos ter mais mais lotes, Nhos obi, chegará no dia nhos 15 obi, nhos obi, as vacinas da nhos obi, Pfizer, nhos obi. teremos mais vacinas da AstraZeneca a chegar nos próximos próximos dias, para podermos fazer com que possamos atingir a meta que pretendemos para 2021, que é vacinar mais de 70% da população para podermos garantir a imunidade de grupo. Chegou aos 24 mil vacinas da AstraZeneca. Primeiro lote txiga 24 mil dose de AstraZeneca veneno pa Cabo Verde. Kel é primeira viagem de AstraZeneca a Cabo Verde. E consequência desse primeira viagem li, ki tene monti baxu txon. Polícia, militares, enfermeiros, professores, jornalistas, linhas di frenti, kes primeiro ki foi dados. I tudu kes algen ki móre, tudu é do mesmu sintomas, kabésa i kurason. É ka stômagu, é ka fígadu, é ka úrsula, é ka nada. E o que é incrível, ka ten otópsias. Pamodi otópias, otópsias ta konprova tudu sientifikamenti razon di morti di kada un des. Purki otópsias ta kruza rezultadus ki ta txoma un atenson ki é sientifikamenti ku observason. Análise, hipótese, spriênsia e konkluzon. Purki mortis di jovens na Kabu Verdi, prublémas di kurason, kabésa, sirkulason di sangi. Parajen kardíaku e ten un sintomas ki ta orijina a morti, un kauza ifeitu. Agora, nu kontinua ta odja 24 mil dozi. Kantu algen ki dja móre nes 24 mil dozi? Nu kontinua. População para podermos garantir a imunidade de grupo. Qual é a quantidade de que a farmácia Chegou aos 24 mil vacinas da AstraZeneca. 24 mil doses da AstraZeneca. Kenha ki é kulpadu? Nós no dia 19 arrancamos a vacinação. No dia 19 es arrancal de 2021. Mes es ka fla inda, nu obi. Em todas as ilhas de Cabo Verde, prioridade. Em todas as ilhas de Cabo Verde. E como é que será a vacinação a nível do, do país? Como é que será distribuída? Nós no, no dia 19 arrancamos a, a vacinação eh, em todas as ilhas de Cabo Verde, prioridade eh, para os, para os profissionais de saúde. Nós temos já todas as condições criadas em termos de armazenamento, em termos de transporte, eh, que vai ser assegurado eh, por eh, um aparelho destinado apenas para, para esse efeito e com a garantia da cobertura das, das Forças Armadas, nomeadamente a Guarda, a Guarda Costeira. 24 mil vacinas será, será suficiente? Cabo Verde tinha, tinha pedido receber Veneno. 24 mil, porquê? Vamos ser muito mais. São os primeiros lotes, em termos da Pfizer, são mais de 100, são cerca de 108 mil vacinas, chegaram 24 mil, chegarão mais. Mais de 128 segunda lote. Kel é primeira lote, 24 mil. Muito mais, são os primeiros lotes, em termos da Pfizer são mais de 100, são cerca de 108 mil vacinas, chegaram 24 mil, chegarão mais 80, mais 80 mil e teremos a da Pfizer ainda, Proibido teremos mais na vacinas a Europa. chegarem a Cabo Verde. Portanto, nesta parte estamos fortemente empenhados a garantir que se cumpra aquilo que precisamos relativamente às metas que pretendemos atingir. E agora, o que é que a mensagem deixa aos cabo-verdianos? Pode-se pensar que a chegada da vacina, pode-se ter a ideia de relaxar um bocadinho? Não há que relaxar, é preciso continuar a cumprir as medidas de proteção relativamente ao uso de máscaras, higienização e distanciamento para podermos fazer um bom combate. A vacina é uma das componentes deste, deste combate. Ok? Pessoal, kel é prova ki Ulisses Correia Silva. Nu ben pa nha live otu Razon bes. ki N tene. Nu ben pa nha live otu bes. Tudu algen ki kumete un krimi e ten ki ser julgadu. I kuantu mais é un krimi masiva, ki é un jenisídiu. Purki AstraZeneca foi suspendidu na Europa. Nhos imajina, un algen da-u un galinha ô un pexi ki tradu di merkadu pur kauza kel pexi, kel galinha e ka sta en kondisons de ser konsumidu. Algen obriga-u a kume-l. I dispôs di ki bu ka kume-l, e ben orijina-u otrus ifeitus kolaterais, ki en vês di bu fika fartu, bu ta para ospital ô bu ta para simitériu. Kenha ki ta txomadu di kulpadu? É ka kel stablisimentu ki vende un produtu fora di prazu, di pésima kondisons, ki torna na un venenu, ki foi suspendedu na otrus lojas, na fábrika, tudu livantadu, tudu fitxadu. Abo bu ben da povu? Agora, ali un mensajen li sini. Nhos odja. AstraZeneca tene nha subrinha paralizadu riba di kama. Kel-la ka móre, el sta paralizadu riba di kama. Kantu algen ki sta duenti ku prublémas orijinadu di el ki ka ta fazedu ninhun análise profundu, ka ta fazedu ninhun livantamentu profundu pa sabedu prubléma, dor di kabésa, dor na piskôs, dor na dor na kurason, dor na pulmon, dor na é dor pa tu é prubléma ki algen sta ku algen sta duenti i un monti sa ta móre. Ulisses Correia Silva ki é responsável é trai povo di Cabo Verde. Fla Ulisses Correia Silva leba-m tribunal porque é de um produto N ten tudo prova que é de um produto que foi suspendido na Europa. E es sta na notísia pa tudu kau di mundu. E ka ten komu skapa di es li. Ma komu pulítikus di Kabu Verdi, kel-li é un pididu ki N sabe N pidi PAICV. PAICV ta briga lus, ta briga água, ta briga avion, ta briga barku, ka ta briga ku algen ki sa ta móre más más di 20 bês di ki na pandemia. Kuzê ki PAICV sta nel na parlamentu? Gentis, ami N ka fla pa PAICV ba pâpia sima mi N sa pâpia, pamodi mi N ten serteza absolutu ki povu sa ta móre tudu dia do mesmu kauzas. Ta kapri ta kai ta móre. Romeu di Lourdes, Antonino Santos. Algen ta vira algen prontu bu ta papia kel na tilifoni nene di nha pa eli N papia ku gaju na tilifoni di palmanhan kel otu dia N ta oia pamodi el móre. N ka kridita, N ba djobe na se pájina, pájina sta abertu, ago el é móre, el é papia ku mi di palmanhan. Nton, kuzê ki sta kontise? Povu di Kabu Verdi, es prubléma li é nos ki ten ki rizolve-l. I PAICV debe entra ku un invistigason, pergunta, priokupa, kuzê ki nu tene diputadus dentu di parlamentu? Kuzê ki diputadus ta faze dentu di parlamentu? Nhos responde-m, diputadus sa ta diskuti Casa para Todos, Programa 2011, na 90, na kel otu, na kel otu. Abo bu tene algen na prezenti ta kapri, ta kai, ta more, un tras di otu. Kuzê ki papel di un diputadu? Ten un vídius ki N sa ta ben faze ki N ta atxa ki diputadus divia trada di partidu. Algen devia votaba pa diputadu indipendentimenti di partidu. Bo ki ta skodje bu diputadu pa bu vota pa bu tene dentu parlamentu. Pamodi diputadus na parlamentu sa difende partidu. Es é un prugrama, es é un ajenda. Diputadus ta difende partidu, mo MPD. Elis sa ta difende un partidu ki sa mata povu. Nhos ba ta odja. Bu ta atxa algen di mpd se objetivu é ba difende mpd. El é ka sta la pa el difende povu. I di PAICV sta la ta difende PAICV, ka sta la ta difende povu. Ki sta difende povu li é mi. Pamodi kuzê ki N sta fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Gentis, kuzê ki é más inpurtanti li? Sa diputadu ta ta móre dentru di asenbleia. Nhos para, nhos é kila ta ben kontise. Agora, é óra ki móre dentru di asenbleia ki da ataki, ki nhos ta ben para pa nhos ben papia na asuntu? Nau. Ami N sa ta pidi ki guvernu ki leba kel prublema li pa Kabu Verdi e el e ten ki da papia. Kantu kovid staba ki algen ta moreba di asidenti es ta fla e kovid 19, algen ta more di bedjis es ta fla kovid 19, algen ta more di kanser es ta fla kovid 19, algen ta more di un kalker ataki tronbozi un kalker koiza. Joven ka ta moreba, ta moreba so algen grandi. Ka ten un joven 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, ka ten ningen di kes idadis la fazi etária ta moreba. Ta, ta, kada dia ta fala, hoje já morre um alguém, Covid-19. Ulisses também, ah, já morre mais um alguém, Covid-19. Ah, já morre mais um alguém, ka txiga nem 200. Abo pa dia sa morre 5, 6, 7, 8, 10 alguém. Quer dizer, agora mo que não ta ignora tantos mortes, é, é inadmissível. Gents, é inadmissível. Nu precisa de informason porque qual é sentido disso? Si ka ten informason, ta ten spekulason. Kuzê ki é spekulason? Kuandu bu ka sa ta da katxor kumida, katxor ta sai di bu kaza e ta kume la otu kaza. I kel katxor ku tenpu, si ka kudadu, e ta muri, e ta fika ta vive na kaza di bu vizinhu. E ka ta mora na bu kaza pamodi e ten e ten kafé, almosu, jantar la i ti kau di deta. É sin ki anos tanbe nu ta pensa na nos ideia. Si anos nu ka sa ta ten médiku, nu ka sa ten delegadu di saúdi, nu ka sa ten ministru, nu ka sa ta ten ninhun profisionais di saúdi pa papia sobri situason di tantus morti, ka morti di aviason, ka mortis di, di, di duensa, ka mortis di, di ninhun prublema, é mortis di algen ki ningen ka sabe kual é razon di morti di Romeu, kual é razon di morti di Sanches, kual é razon di morti di Bana, Bana di bairu, ka ta bebe, ka ta fuma. Kual é razon di é, é, é li, gente, é algen tantu txeu ki bu ka ta konsigi para. Si N ben fla kantu algen ki sa ta móre i live ta N ta N ta ba para duas óra ta fla-u kantu algen ki móre. Gente, é algen é, é un É un monti di algen ki móre di un momentu pa otu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kiston ki sta li si li, anos nu krê sabe razon di un prubléma ki nu ten na nos sosiedadi. Anos nu krê sabe razon di prubléma ki nu ten na nos sosiedadi, gentis. Gentis, agora, povu sa ta abriga djogu di futebol. N ka krê bai na kela di bilheti. Povu sa ta abriga seleson di Cabo Verde ta djuga pamodi es ka atxa bilheti. Gentis, povu di Cabo Verde sa duenti. Pulítikus di Cabo Verde mata nhos. Nhos ta oia jogu, kaba ta moredu. Nhos ta oia jogu, kaba é trombóziu, kaba é ataki. Kaba é dezenpregu, kaba é violensia, kaba é álkua, kaba é droga, é prostituison, é kes tudu prublémas ki nu tene na nos sosiedadi. Abo jogu é 90 minutu di jogu. Jogu é un disportu, bu ta ba sisti, é ka ta muda-u bu vida. Mas, kuzê ki nu sa ta odja? Óra ki pulítiku ta kria tudu es dizórden li, na un povu ki ka ten nada, Kabu Verdi, povu ka tene nada, povu Kabu Verdi sta perdidu. Ami N ta oja kes jóvens, xa mostra nhos un koza li. Xa N ka ben pa N ka mágua kes algen li, purki N ta ben poi, N tene otu vídiu ki é pa N ben faze sobri bilheti. Si ka tomadu midida ku Ulisses Correia Silva, e ta pô nhos tudu dodu. Nhos odja, papel di un di un primeiro-ministru, el é xefi di guvernu. Kual é papel di un guvernu? É trabadja na izekutivu i adiministrativu di un país. Kel-li ki é papel di un guvernu. Pamodi ki ta fladu guvernu? Guvernu ta fladu purki e ten ministru di kultura, e ten ministru di agrikultura, e ten ministru di, di transporti, ministru di turismu, ministru di saúdi, ministru di finansa, ministru di pobreza, ministru di kel-li, ministru di kel otu, ministru di kel otu, pa kon ki kada ministériu ten administrason spesifikamenti na kada vertenti na ária dentru di país, pa pode ten disentralizason di administrason, pa ki kes administrason ten más konhisimentu di faktus, purki un ministru di saúdi ka ta papia di justisa. O ministro di Justisa ka ta papia di agrikultura. O ministro di agrikultura ka ta ba papia di, di transporte. O ministro di transporte ka ta papia di pesca. Nton, di mar. Nton, é por isso ki ten governo. Pa kon ki ten administrason. E ora ki ta faladu sobri agrikultura, ta djobedu ministru di agrikultura, el ki é responsável di kel área. Agora, anos ku un sosiedadi povu ta móre tudu dia, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, non di ministru di saúdi, non di Figueiredo. Nhos responde-m, non di Figueiredo. Agora, a minha preocupação é PAICV, que é uma oposição mais forte dentro da Assembleia. Gentis, é pa mi ki sta li na live. Mi ki sta ben faze nhos papel. Ami N ka sta fla pa kondena, pa nhos nhos ba kondena nau, pa mi N kondena Ulisses, pamodi el ki é responsável, mi N sabe koma nho nhos ten nhos manera di pensa, nhos manera dimagogu di papia, nhos ten nhos ilubriason, nhos manipulason na parlamentu di nhos papia, nhos ka ta papia mo voz di povu ki é kru ki nhos ta atxa pamodi txeu algen ta fla sin, pamodi i Francisco ka ta sai di djuntu di Alex? Abo kenha ki da Francisco vitória? Kenha ki briga ku pa Francisco na, na Facebook? Kenha ki lebadu tribunal? Kenha ki ta kobadu na Facebook? Kenha ki ta faze live tudu dia? Kenha ki luta ku Francisco desdi kantu e saba kel vamos tomar praia custo que custar ti ben txiga gosi li nu sta na kosta di primeiro ministro? É ka nhos. Ami N konxedu más di ki diputadus na luta pa Francisco Carvalho ser presidenti propi di PAICV. Pabia ser diputadu di PAICV ki era kontra Francisco. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka sinku. I ta kontinua ta ser kontra Francisco dentru di PAICV. Agora, nha kiston ki sta li sin li, di un manera ku kuezon, com coerência ki digo, dja sta na hora di diputadus kumesa ta txoma atenson a governo porque ki sa ta morre txeu algen. Nu kre debate sobre saúde pública. Abo, luz ta podu motor, vida ta podu motor? Nhos responde-m, luz, ala dja es fla dja es ranja dos motor. Ki motor? Motor ta ben, motor ta bai. Vida no, vida ora ki bai ka ta ben. Nos nu kre pa diputadu di PAICV i diputadu di UCID nhos dexa di loukura dentu di parlamentu. É ora ki bu mudjer more, é ora ki bu fidju more, é ora ki bo para ospital ki bo ka ten soluson pa bo ta more. Ano nu ten ki ta kumesa priokupa purki primeira koiza na vida é saúdi. Vida izisti, ma bo si bu ka ten saúdi, bu vida é un prubléma, é ka lus. Hã? Bu vida é individual, ma sô ki kel prubléma li é un prubléma global. Ki es fla, es txiga 70, 80 pur sentu di populason ki foi injeson di AstraZeneca. E foi dadu. Nu tene un prubléma global dentu di Kabu Verdi. É, é kuazi absolutu. Purki é un minoria ki ka toma, ki rabela. Nton nu tene un prubléma ki simitériu dja abridu. Dja ba fazedu otu simitériu pamodi morti sa ta omenta. Gentis, é na Somada, é na tudu ilhas di Kabu Verdi, simitériu sa ta abridu. Pamodi? Somada abridu simitériu, Praia abridu simitériu, tudu ilha. É, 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 pa, porquê? Porque simitériu ka ta abridu pamodi saúdi aumenta. É ta abridu pamodi morti aumenta. Qual é a razão di morti? Nos nu ten ki sabe. Ano nu ka pode ba abri un simitériu si nu sabe razão di kel ki sa ta lebanu pa nu abri simitériu. Nton, Ulisses Correia Silva é un di kes ki é pilar des prublema, purki foi el ki leba AstraZeneca Kabu Verdi, ka ningen ali na Nasons Unidas. Kantu Kabu Verdi toma indipendênsia, foi rekonhesidu komu un nason indipendenti livre e autónomo. Ka ten ninhun país ki ta introduzi un produtu na kel país si primeiro-ministru ô prizidenti ô kenha ki ta dipende di país ki é prizidensial ô mista ô modi ki ta funsiona en termus pulítiku. Nton, pa pode aseita pa entra, é mo algen ba bu kaza. Abo si un algen ba bu kaza ku venenu, e bati na bu porta, e fala assim, N tene saku venenu pa da bu fidju, N tene un saku di venenu pa da bu fidju pa toma. Abo si bu abri porta, ki bu toma kel venenu, bu poi na kumida, ó, N tene saku di kumida ki foi botadu na lixu pur kauza e sta stragadu, e ka pode utilizadu mas, N trazeu pa da bus fidju. Abo si bu da bus fidju, bus fidju more, ken ki é responsável? É ka bo ki abri porta, é ka bo ki é pai, é ka bo ki é mai, é ka bo ki é responsável. O mesma sistema na Nações Unidas. Cabo Verde tem é reconhecido internacionalmente. Cabo Verde é igual a América, é, então usa do mesmo benefício de América, do mesmo benefício de Brasil, o mesmo benefício de, de China, do mesmo, porque Cabo Verde é um, é um país, é uma nação, é um povo. Eu só estou Então, se é que ela se acontece na Cabo Verde, que alguém se está morre 5, 6, 7, 8 por dia, tem que tomar medida. Binha problema de galinha está morrendo na Cabo Verde. E se lembra problema de aves, de galinha. Acabava fazer estudo, dar na televisão, fazer tudo, coisa, resolver o problema. Binha de porco, doença de porco. Porco se está morrendo muito tio na Cabo Verde. Quer resolver o problema de porco? Binha de cafanhoto. Eu sei lembrar de cafanhoto. Tem problema de sem peixe na Santo Antão, que é na agricultura. Nenhum produto agrícola de Santo Antão que pode ser transportado para a praia, para a Ilha de Santiago ou para outras ilhas para que leva aquela pandemia ou aquele peste de sempre, porque está feita produtos agrícolas. Agora, agora, nós, nós para e não pensa. Não tem um hospital que alguém se te dá ataque, também, também, te chega a morrer. Ninguém se está falando de condições do hospital. Não tem um problema que alguém está se conduzir carro. Está de ataque, está morre, está tendo desastre, faz de carro que matar. Não tem nenhum problema, alguém está a mar. Cada ataque dentro de mar, está morre, está falando, não, é fogo, que sabe nada. Não tem nenhum problema que alguém na obra está trabalhando. Ele está caindo da obra, está falando assim, não, que tem coisa de construção. Fazer autópsia para saber qual é o problema. Não, é por ir de ataque, também de coração. Não tem alguém dentro de casa hoje, está deita, está levanta morto, está deita, está levanta, está vai dormir, está morto. Tem um senhor que tem dois, três dias morto dentro de casa, morre, está morrendo só. Então não tem, não um dia está morre, ele, não um dia morre Romeu de Lourdes, morre Antônio Sanches, morre Nanda, Nanda e morre aquele outro alguém, Capuchinho Patrick. Quatro alguém que sai na Facebook. É que alarmante. E hoje já morre mais um, já morre mais um, já morre mais um. Quem tem mostra nós ali. Então é que alarmante. A nós coisa que é mais alarmante que vida. Coisa que é mais alarmante que morte. A mim que se percebe. Coisa que deputados dentro do parlamento se faz. Gente, deputados, nós ouvimos coisa ali. Deputado, nós está lá para, para discutir temas de nação, de povo. A nós que se alguém da morte. Deputado de PICV, deputado de UCIDA, nós que se alguém da morte. Ou nós se para outro. A nós se nós está luz, se alguém hora que morre que está escondido. E Facebook está cheio de morte. Facebook já virou um cemitério. Agora não é hoje se o Ulisses Correia Silva que deve ser demitido. Não prepara. Não tem sem opiniões de que ele que tem que bem tem que bem discutido. Tem que bem discutido para não poder entender qual é o problema que não tem. E o Ulisses Correia Silva é que Francisco, porque estava na Francisco, Papa Francisco, e bem trazendo informação sobre que as mortes que você está tendo dentro de Cabo Verde. Francisco, que é a responsabilidade de Francisco? É que é responsabilidade. Porque ele é que traz esse AstraZeneca, ele é que é ministro, primeiro-ministro, ele é que é nada. Então, não, não tem que correr. A nós nunca está ali tá contra o povo de Cabo Verde. Não, não está ali preocupado com o povo de Cabo Verde. Pô, mas a missa da América. É o único podcast que está para pequeno. Nem, nem, televisão de Cabo Verde que você está olhando para alguém que está morto. Hã? Rádio que você está olhando para alguém que morre. Jornalista que você está olhando para alguém que morre. Jornal que você para alguém que morre. Grupos recreativos que você para alguém que morre. Que estuda associação que você está para alguém que morre. Partido de PICV que você para alguém que morre. Partido de NPD que você para alguém que morre. Partido de UCID que você para alguém que morre. PP que você para alguém que morre. Para morrer, nós temos medo de papel aquele problema ali. Que é um problema que está bem para trás. Para Marrocos, morre, também. Para morrer, que que essa papiada nesse assunto ali. Agora não é um ódio, agora uma conclusão para ficar vídeo. Um papinhos de morte para não é para que esse que se vira. Ulisses solução de avião. 10 anos. Nós respondem se sim ou não. Gente, nós respondem. Todo alguém que está falando, Ulisses é que solução. Ulisses é que solução de nada de Cabo Verde. É solução de morte, para morte. Para morte, aquele que não odia. Nu odja taxa da mortalidadi aumenta. Nu odja simitériu aumenta. Nu odja família na mizéria aumenta. Nu odja órfon aumenta. Nu odja jóvens aumenta na droga. Nu odja jóven aumenta na álkol. Nu odja jóven aumenta na prostituison. Nu odja jóven aumenta na kriminalidadi. Nu odja insuguransa toma povu di Kabu Verdi. Agora nu en odja. Ulis, djenti, si, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Ulis é ka, é ka soluson di avion pa Kabu Verdi. Bu ta konkorda pamodi Ulis é ka soluson? Ulis é ka soluson di avion pa Kabu Verdi. Kenha ki sta li, nho, tudu algen pa da dedu pa altura, si bu ta konkorda. Si bu ka ta konkorda, da dedu pa baxu. Ulis é ka soluson di avion. Nen dentru di país, voo duméstiku, nen voo internasional. Ulisses, óra ki N ta fala-u di avion, N sa ta fala-u di transpórti, transpórti rápidu. N sa fala-u di un imigranti pa ba Kabu Verdi tanben. Purki Ulisses mexe na, na bolsu di kada un imigranti. Pa un imigranti ba Kabu Verdi éra 800 dóla di Mérka, ira i volta. Gósi é 2000 dóla un algen. Si anhos é sinku é 10 mil dóla. Nton Ulisses rouba bolsu dos emigrantes por causa tirando o voo. Nton dinheiro significa ki kel dinheiro ki emigrante ta tinha ku más avontade, Ulisses perta sintu a imigrante viaja Kabu Verdi. Si ta baba 30 mil ou 40 mil ou 50 mil imigranti pa baba Kabu Verdi, gosi li é pa bai 10 mil ou 8 mil ou 9 mil pamodi em primeiro di tudu bu ta fika ku medu di bai pamodi bilheti sta karu, dispos bu ta fika ku medu di bai pamodi bu ta bai bu ka ta ben na ora, bu ta pirdi trabadju. Kel é so pa nhos odja. Kel é un situason krítiku ki nos imigranti nu ka sa ta pensa situason ki ki Ulisses pô nel. Porque 10 mil dóla, odja, na 800 dóla ba Kabu Verdi rivolta e na ki nu tinha, se nhos era 5, bu ta faze 5 ves 8, e ta dau 4 mil dóla. 4 mil dóla ta baba 5 bu família, bo maridu ku bu 2 ku 3 fidju. 4 mil dóla. Gosi li, bu ta bai pa 10 mil dóla, mais 6 mil dóla acima di bilheti. E un koza, bilheti Praia Sal 26 kontu. Si abo bu ta mora na Sal, ki abo a praia, bu ten ki paga hotel, bu ten ki faze tudu. Pamodi bu ka ten avion no mesmu dia. N ka sa falau di Mai, N ka sa falau di Boa Vista, N ka sa falau di Sal, di São Nicolau, N ka sa falau di Brava, N ka sa falau di Fogo, N ka sa falau di Santo Antão, N ka sa falau di São Vicente. Nton N sa falau di Sal ki ten aeroportu internasional ki ka ten ninhun problema purki Sal é un ilha turístiku. Agora go, komu é pusível Abo bu ta viaja pa Kabu Verdi, pa bu país, más karu ki un turista ki ta ba Kabu Verdi? Nhos responde-m, Ten kel EasyJet ki é low cost. Un turista ta paga sentu i tal dóla, duzentus dóla pa ba Kabu Verdi, abo ki é di Kabu Verdi bu ta paga 2000 dóla pa ba Kabu Verdi. É normal? São um povo doido que acredita coisa. Ulisses Correia Silva é que a solução de transporte aéreo. E dispôs, dentro de Cabo Verde, hora que chega praia, bu ta txiga bu ilha. E se bu txiga bu ilha, bu ta torna txiga praia. Pa panha bu avião, bu ta kumpra dois, três bilhete pa bu consiga sair de mai pa torna bem pa América. E hora que ta bem América, às vezes bu ta ten um semana que tem barco, que tem avião. Às vezes duas semana que tem barco, que tem avião. Gente, é um tormento. Modi ku ta sai di mai. Um imigrante sai di mai na bote. Pa odja se ka ta perde se viaja na praia. Sai na bote. Ku se maleta, perigo morre na canal. Ulisses Correia Silva é solução de transporte. Agora, também na barco. Ulisses é que a solução di barku, transporti maritimu. É verdadi ô é mintira? Si é verdadi, nhos da dedu pa altura. Ulisses é ka soluson di transporti maritimu na Kabu Verdi. Xa-m splika nhos purkê. Purkê Kabu Verdi é ilhas. Kenha ki ta munta barku? Governantis ka ta munta barku. Ah, brankus ka sa ba munta barku. É kenha ki sa munta barku? É povu. Ki bilheti é más baratu, ki ten más asesu i rabidantis. Modi ki é un un rabidanti ta txiga na kais, se produtu ta fika ta straga riba di kais. Tudu ki enbarku feitu, ka ten barku. Barku ta ba mai, ta torna da un volta na baía ka ta traka pamodi portu ka ta da ka tene kondisons di traka ki MPD ki faze ki é Abraão Vicente. Não, nu para ka nu ta txiga na saúdi. Exa, nu sta ta bai na transporti pur parti. Kuzê ki ta kontise? Aba ora ki, ki bu ten prubléma di transporti marítimu, é sima Ulisses, ora ki nu ten trans, prubléma di transporti aériu, ki bilheti subi pa do, di, di 800 dóla pasa pa 2000 dóla kada un algen. Agora nu bai na transporti marítimu. Na transporti marítimu, aba ora ku ka ten barku entri ilhas, verdura ta subi di presu. Vegetais ta subi di presu, ortalisas ta subi di presu, frutas ta subi di presu, tudu produtu na Mai, na São Nicolau, na Bovista, na Sal, un kilu di banana, ki é 4, 5 banana, 500 skudu, 400 skudu. Pamodi ka ten barku. Ora ki bu kre kume un kilu, por exemplo, un kilu di tumati, un kilu di tumati un algen ka pode kunpra-l na mai. Ken ki sa pode kunpra un kilu di tumati? Só si algen ki tene dinheru. Ma ora ki bai ta riklama pamodi un kilu di tumati 400, 600, 700 skudu. Un kilu di tumati. Un, un kilu di limon, limon, N sa fala nhos di limon. Koitadu ka ta kume limon, pamodi limon é karu. Para alén di limon é karu, ago sen barku limon ta subi di presu. Farinha ta subi di presu, pon ta subi di presu, leiti ta subi di presu, aros ta subi di presu, azeiti ta subi di presu. Kes bazis alimentar di Kabu Verdi, tudu koitadu ta sufri mas pamodi ka ten nen kantu ten txeu ki fari go sen barku pa transporta. I ora ki un produtu ta txiga mai, E ta txiga na un presu ilevadu, purkê? Purki kel rabidanti dja stresa, dja briga, dja briga riba kais, dja perde produtu, dja, dja. Óra ki txiga mai, si un kilu di tumati éra 300 skudu, komu di tudu kel dizusperu ki el pasa, ki el perde monti dinheru, el ta fla sin, gósi tumati é 500 skudu. I kaba ka ten tabelamentu. Aba óra ki ka ten barku, É ka sô di algen viaja di produtu, nau, é di dinheru, é presu. Konbustível ta subi, tudu kuza ta subi. Tudu produtu ta subi na koitadu. Abo i ka imigranti, un imigranti anu na pasa féria. Agó kel algen ki sta la ki ta vivi 40, 50 skudu, 100 skudu, 200 skudu pa dia, mó ki mó ki ta vivi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Kel é na barku. I dispôs, óra ku ka ten barku, bu ta dizuspera povu. Pse pamodi abo mai, ora ki barku ta txiga mai, tu, é moda ki Jujus txiga mai, mai ta da ta korda. Bu ten tudu kondutor di taxi, di Yasi, bu ten tudu kondutores di, di, di Hilux, bu ten tudu stibador, bu ten tudu, bu ten tudu loja, tudu algen kontenti ku un barku na portu, un barku ki txiga, un barkinhu ki txiga, bu ta pensa ki, ki txuba ki ben. Tudu algen, tudu mundu, mai ta movimenta, bu ten karta ba inda. Ora ki ka ten barku, si bu sta na Rubera Anjon, bu ka ten, bu ka ten ninhun karu ki ta ba Rubera Anjon. Kuzê ki karu sta fai Rubera Anjon? Nhos responde-m. Ora ki bu ka ten barku, N sta fala-u na mai mai, na tudu ilha. Ora ku ka ten barku pa txiga distinu na mai, Ka ten ninhun kondutor ki sa ta entra na karu pa ba konduzi pa fora. Kuzê ki sa ta ba vaziu? Kuzê ki ten di leba? Kuzê ki ten di traze? E ka ten ninhun kuza. I dispôs, e ta afeta tanbê na midikamentus, na farmásia. Farmásia pratilera vaziu. Ulisses Correia Silva ten soluson pa transporti marítimu di Kabu Verdi. I u ki é inkrível, i dispôs, ki N flaba ki através di Onda Amarela ki es fla Ulisses ten maioria di ason é asionista maioritário di Cabo Verde Interilhas porque Cabo Verde Interilhas sa ta faze tudu kel-la en benefísiu a Ulisses Correia Silva pamodi el é asionista maioritário. Nhos odja konsórsiu feitu na Cabo Verde Interilhas e Stadu di Cabo Verde es kria un tribunal un tribunal fake, un tribunal di malandrice, di ladron, un tribunal ki kusta Cabo Verde 40 milhões, na undi ki Olavo Correia altera. I pamo foi alteradu na ministériu, fazedu un enkontru di ministru pa diskuti sobri kel prublema di dinheru. Di 750 kontu pasa pa 1.5 milhon i di ben tirmina na 40 milhon di pa Kabu Verdi ten ki da Kabu Verdi interu ilhas. I ami na voz di povu i mas otus algen ki ta faze ses post ki ta faze kuza nu djunta nu faze un rabulis porque mi tudu dia N ta staba riba des asuntu i kuze ki kontese dja disfazedu gosi li Olavo Correia ki asina dukumentu Ulisses tinha konhisimentu ka ten ningen ki ta asina dukumentu sen Ulisses ka ten un ministru ki ta asina dukumentu sen Ulisses ker dizer há un malandrisi na Kabu Verdi ki transporti maritimu en vez di bu djobi pa povu bu ta djobi pa enpresa i nu ka ten barku nu ka ten avion nhos sa ta odja un situason agora nu kontinua transporti maritimu pesimu ivakuason nu, nu, nu ata para pa nu pensa kabesa kantu koitadu ki dja mori na ilhas pamodi ka ten komu e sai di ilha tantu na asidenti komu na duensa? Nhos responde-m. Ulisses é ka soluson. 10 anu di mandatu. Se 5 anu ti N pode ntende, ma 10 anu di mandatu. Gente, 10 anu di mandatu. Algen ta móre la Fogu pamodi ka ten evakuason. Algen ta móre na Brava pamodi ka ten evakuason. Algen ta móre la Santu Anton pamodi ka ten evakuason. Algen ta móre la São Nicolau. Na tudu ilha di Kabu Verdi algen ta móre pamodi ka ten evakuason. I a poukus dias i podu pa kon ki avion disvia pa mai pilotu. Es fla pilotu fla nau. Pilotu nunka ka ta fla nau. Pilotu ta resebe orden di enpreza. Di PCA. Pilotu ka pode disidi si e ta salva algen o e ka ta salva algen. El e funsionáriu di enpreza di TSV. Ker dizer, enpreza e di Stadu. Si era fidju di Ulisses, si era fidju di Zé Maria Neves, si era fidju di Olavo, o mudjer, o u ki for, o ses rapariga, tudu ta salvaba. Kel-li pa nhos oi, Ulisses é ka soluson di evakuason. Nu ka ten anbulánsia, nen na mai. Ta kontise un dizastri di 10 algen, ospital ka ten kondisons, ka ten oksijéniu, ka ten transfuzon di sangi, ka ten bloku i ka ten ivakuason pa sai fora di país, pa sai fora di mai, pa ben pa praia, 5 minutu di avion. Ulisses é ka soluson. Dispos, nu enpara nu pensa, dadu 700, dadu kantu? Para, 50 milhons di dóla pa konstruson di un aeroportu i di un ospital di ponta na kapital Praia Maria. Na 2016 foi asinadu es akordu. 2017 ta kumisaba i ta terminaba na 2019. Na undi ospital bai? Ulisses é ka soluson di ospital. É ka soluson di evakuason, é ka soluson di ospital. Ospital novu. Dispos, bu ta bai na ospital, kudjer pésima kondisons i garfu tudu tortu, suju i bedju i furujadu, faka ka ten kredu, pratu pésima kondisons, kumida ka ta kume, água ka ta bebe. Kel é un dentru di un ospital ki sta izisti gosi. Bu se mo ki duenti ta sta na ospital ku ses garafa di trindadi ki ta kunpradu fora di di ospital pa el toma pa el bebe dentru di ospital. Tudu duenti na ospital ten garafa di di trindadi pamodi água di ospital ka ta bebe, ospital ka ten água. Lus, txa, kanta bai na lus, no ta bai mas pa frenti. Dispos no en odja mas un situason. I ora ki no ben odja situason di familia, dizenpregu. Ulis é ka soluson di ospital, é ka soluson di saúdi, é ka soluson di evakuason. Agora no en odja na familia. Na kada kaza di un familia na Kabu Verdi, 60 ou 70 ou 80 por sentu ou ate 90 por sentu tudu na dizenpregu. É normal. Ten kaza ki 100 por sentu é dizenpregu. Nhos odja. Ya, xa-m da un kuzinha pa tras ki pasa li sin. Un ospital ki bu duenti, pa bu odja bu duenti, bu ten ki paga. É moda, pur izénplu, N tene nha duenti na nha kaza, abo bu kre ba vizita nha duenti, N ta fla-u si, no, bu ten ki kunpra senha pa pode entra nha kaza. Nho, nho, nhos imajina, por exemplo, N ten nha fidju, ô nha irmon, ô u ki for, sta duenti na kaza, abo bu ta ben di stranjeru, bu ta vizita nha, pamodi bu amigu, nhos é rei di amigu. Bu ta vizita-l, N ta fla na porta, Nau, bu ten ki paga un 500 skudu pa bu pode vizita bu grandi amigu. É o mesmu sistema ki Ulisses i guvernu sta faze. Abo ta uza duenti pa ten fidju, si bu ka ten dinheru, bu ka ta ten fidju dentu di ospital. Djentis, ami kuzê ki nhos krê obi más? N ta bai más. Komu nha kabésa di kabuverdianu ka ta obi, ka ta ntende, nton N ta bai más. Ulisses ten ki ser dimitidu. Ulisses, para alén di es trasneka ki sa mata monti di algen, sa mostra-u ku kondisons na vida. I nu repara, bu ta bai na kaza di un família, bu ta pasa féria, bu ta atxa kaza di algen. Bu ta pergunta, bo ta trabadja? Não. Bo ta trabadja? Não. Bo ta... Mo ki nhos ta vive? Eh, nu ta vive. Nu sta li. N sa fala na kapital, N ka sa fla go la na Porto Mosquito, N ka sa ta fala la na Mai, N ka sa fala na Brava, N ka sa fala na otu ilha. Algen tudu paradu sen un saláriu. Nhos sabe pamodi ki nos nu ben stranjeru? É pamodi trabadju. Se ka pamodi trabadju, nu ka ta binha stranjeru. Si ka tinha trabadju na stranjeru, nu ka ta binha. Agora, kuzê ki sta kontise? Un guvernu ki ka ten soluson di postu di trabadju. Jovens tudu, ka ten un joven ki kre vive dentu di Kabu Verdi. Ai non é kel guvernu, Ulisses Correia Silva é soluson? Ka ten un joven na Kabu Verdi ki ka tene trabadju ki kre fika dentu Kabu Verdi. Pamodi e sa ta odja se vida ta bai pa simitériu. E ka sabe ki dia ki e ta matadu, e ka sabe ki dia ki e ta asaltadu, e ka sabe ki dia ki e ta violadu, e ka sabe ki dia ki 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 e pode da un ataki. Ospital ka ten kondisons. Abo ta ba ospital, é kuridor di morti. Ospital di Kabu Verdi é kuridor di morti. Na 20 dia more 8 kriansa no mesmu dipartamentu. Ulisses é ka soluson. Ka djentis, ka mi sa fala nho na faktus, nu ata, nu ata odja. Nton, ó ki txiga dentu kaza família, bu ta atxa un kaza di família tudu na dizenpregu. Abo modi ki un país ta vive ku família na dizenpregu? Abo ó ku tene família tudu na dizenpregu, família ta distrutura, família ka ten alisersi. Abo bu tene famílias ta pidi zimola, bo tene famílias tudu dizokupadu. Menti dizokupadu é kaza du diabu. Bu tene un kaza di diabu na menti di kada un algen dentu di un kaza. Bu tene un povu sen lus, sen agua na kel kaza família. Agora, abo ka tene trabadju, abo ka tene lus, abo ka tene agua. Agora, nhos responde-m como ku ta vive. Gente, é, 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 é um preocupante. Nunca Cabo Verde chega nesse ponto ali. Gente, nunca, nem na tempo que que tinha luz. Tudo casa tinha ser cafuca, tinha ser vela, tinha ser candeeiro. Tudo alguém te vivia com normalidade. Tudu fartu, tudu ben dispostu, tudu mininu ta ba skola, tudu mininu ta mamá, tudu algen ta staba trankuilu, ta xinta na rua, ta ben, e di mininu, o preto, o preto, olê, e di mininu, olê, e já passou, e já passou na bandaneira desde tempo, ai ki linda brincadeira, nu ta brinkaba na luz di lua, ti lua dja bai di Kabu Verdi. Nu ka tene alegria na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva panha povu di Kabu Verdi e mata. N ka sa fala nho so des trasneka e mata. E mata spiritu di povu. Povu di Kabu Verdi sta tudu disentendidu, tudu komplikadu, tudu trapadjadu. Pamodi povu ka tene kabesa pa pensa. Mo ki povu ta pensa sen kumida? Mo ki povu ta pensa sen trabadju? Mo ki povu ta pensa sen riseita? Mo ki povu ta pensa ku fidju, fidju ku fomi? Mo ki povu ta pensa ten un família? Mo ki ta kaza? Mo ki ta ten kaza si el ka pode ten kaza? Nhos responde-m. Mo ki povu ta pensa sai di un ilha pa kel otu si el ka ten transporti? El ka ten kondisons. Tudu ilha se kel mé. Modi, kual é soluson ki Ulisses ten? Ami kes diputadu na parlamentu la é pa pega pa xikota. Pamodi é ka normal. Ulisses ka tene ninhun kondisons pa Kabu Verdi. Nu ata bai mas. Pamodi diputadus na parlamentu es ka sa ta papia verdadi. Diputadus sa ta papia ku tioria, ku intelektualidadi. Gentis, é real. Povu ka tene un pon seku pa kume. Se kumel oji, e ka ta kumel manhan. Se toma kafe, ka ta almusa. Se ka, se almusa, almusa ker dizer é txapu na mon. Mo ki un kriansa ta ta ba skola ku fomi, ta prende. Ta ben di skola ku fomi, mo ki e ta durmi, mo ki e ta studa, mo ki e ta pensa. Mo, un mininu ku fomi, kuze ki kuze ki bu sa ta prupaga, kuze ki Ulisses sa ta faze? Ulisses distrui nova jerason. Abo anos e ka distruinu nau. Pa nos nu sta tudu distruídu. Ulisses ta distrui nova gerason pamodi jovens na Kabu Verdi ka pode ten fidju. Abo ora ki un joven ten fidju mo ki mo ki ta kuida di fidju? Si el nen se kabesa el ka pode kuida. Ulisses Correia Silva é un dizastri total, é un bomba atómika. ki sta na Kabu Verdi. I ku normalidadi e ta anda tudu kau. Ago nhos odja, en ves di priokupa ku saúdi, ku transporti, ku agua, ku lus, ku trabadju, ku medikamentus, ku ivakuason, ku kel-li e ba priokupa ku Francisco na Praia ki pa ka ka lixu. Modi ki Ulisses ta ba kore tras di muskitu ka ta kore pa nhos nhos odja nhos odja un lójika nhos odja un lójika di doidu di Ulisses. Ulisses é un louku Ulisses ten ki tradu e ten ki dimitidu nhos odja. Ulisses ba anda ribera pamodi muskitu ta dizenvolve pamodi sta txeu lixu. Abo ka ten algen ta more sen sen muskitu? Tudu dia 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abo, mi ki ka sa ntende. Abo bu sa ta pensa na muskitu pa ben kria, pa ben mata algen, abo ku tene algen ta kapri, ta kai, ta more. Ulisses Correia Silva debe ser na tribunal ku tudu julgamentu. Agora, nu ben papia di dinheru ki dadu. Na undi tudu dinheru ki dadu na Covid-19? E ben di luvas, e ben di maskra, e ben di sanitizer. E jenti, Ulisses Correia Silva, abo é un vergonha di un primeiro-ministro. Abo é ka primeiro-ministro. Abo é un disgrasia sakedu na Cabo Verde. E N ta akredita ki Ulisses ten ki xinta na tribunal di Cabo Verde. E ten ki xinta o na tribunal internasional pamodi é ka normal kuze ki Ulisses sa ta faze povu di Cabo Verde. E anhos go nhos ta ben briga ku Francisco Carvalho. Gente, Francisco ka ten karta, Francisco ka ten mota, Francisco ka ten karu, Francisco ka ten kasa, Francisco nada ka ten. Francisco, koitadu, ta mora na Vila Nova. Nhos responde-m, Un país ku tudu kel prubléma li ki tene, el sta tras di Francisco. E, e ta faze sentidu tras di Kanbra Munisipal. E ta faze sentidu. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos ki é stúpidu. Eli, gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos nes momentu li, já é nos ki ten ki toma inisiativa. Inisiativa é ka kóre ku Ulisses, é insentiva dimison di Ulisses ma pa tribunal. Purki nu ka sabe nen kes negosiatas ke faze di venda di mar, di venda di aeroportu, di venda di TACV, di venda di, di tudu kel ki es faze. ki nu ka ten ninhun konhisimentu i tudu sta arkivadu ku ka ta pode paga na finansas. Nton kuzê ki kuzê ki ta ta ben kontise? Ten ki ben fazedu un inkéritu di Ulisses Correia Silva i guvernu di mpd purki é ka normal. Agora kuzê ki N kre fla kada un di nhos, ka nhos spera pa Francisco Nu toma inisiativa nos. Francisco ta faze se trabadju. Nu toma inisiativa nos. Nu ser ativu. Nu pasa mensajen. Nu publika, nu konpartilha, nu diskreve, purke ki ta more é nos familia. Ki ta móre nos povu, ki ta móre nos konhisidu, ki ta móre nos vizinhu. É ka Francisco ki sa móre. Francisco sa dretu. Francisco tene se trabadju, e tene se vensimentu, e tene tudu. Mas anos nu ten ki ta faze nos trabadju. Ulisses Correia Silva ka pode konkore 2026. É kel-li ki é klaru. Gósi dja nen xansi de ba perde. Pamodi Ulisses. Alô? Eliba, N sta na live. Bu, bu kre fla algun koisa na live? Dja obi? N sta na live. Não, N tene live la, porque sa faz. N sta na live. Ah, desculpa, N txoma-u sem querer. Não, é só gosta de mim que gosta, por fica. Hoje ali gosto de que também de manifestação, moço. Falando, falando um pouco de manifestação, dando notícia. Falando de manifestação, falando de manifestação, como é que foi? Foi espetacular, foi maravilhoso começar com um minuto de silêncio de Romeu de Lourdes. Yeah. Depois de cantar o hino nacional. Um pode, um, Billy, um pode vir a câmara, um pode vir a câmara. Mas estou na rua. Sim, esse que você na rua, tá papi? Então papi lá. Mas boca tu tem pôr na live assim, né? Não, já pôr, mas então anda para trás, anda para trás. Não, porque pode pôr na. Ok, ok, então papia, papia, papia então. Nka sa ta pô na live não. Sim, fala só sobre manifestação. Um flopo, um flopo fala só sobre manifestação. Nka sa ta pô na live. Manifestação foi, a manifestação foi ótimo. Yeah. Eu pessoa, é, foi sem problema. É, foi seu, digamos assim, seu incentivo para uma boa cidadania, mostrando que, que não tem que largar partidos políticos. Que Quem não é hoje? Pessoa, não tem que pensar pessoa. Não tem que tracar poder que na mão de políticos, que não põe na mão de povo. Porque não vale a pena, não vai só só votar. Porque só votar não quer dizer que bom é democrático. Não, a verdadeira democracia não se exerce simplesmente nas urnas. Foi discutido tudo que é assunto lá, mostrando os direitos, nos dever e que não tinha desse tabu de ter camisolas políticas. Bom tem que ser bom primeiro, antes de ser, antes de ter qualquer partido político. Yeah. Foi interessantíssima essa manifestação. Tive, tive tinham pessoas, embora podia ter mais gente. Entretanto, o que é que eu posso dizer? Por assim, é que pessoas que mais nível social é que estava lá. Que é realmente pessoa que se passa sofrimento, que tem falta de comida, que tem falta de luz, que é pessoa que tem falta de saúde, nenhum que estava lá. Sim, mas entendi uma coisa. Abó, ouve, abó, que és alguém que está com falta de tudo, que és mais coitado. É alguém que está doente, já se perde sonhos, que se acredita. Aí está tudo reventado, você entende? Possivelmente seja isso. E aí, aquela. Mas, não na live, não também continua na live. Olha, só me queria falar uma pessoa, uma coisa que está na live. Yeah. Nem que eu sabia que me estava na live, estou desculpando. Uma coisa me tenho que dizer aos outros. Povo, governos está a fazer abuso para nós, porque nós não te deixa. Dia que o povo dizer, basta, és que tem poder sobre nós. Beijinho, vos outros ficar direito. Ok, thank you. Gente, dinheiro hoje, que você está falando, não te apoia Francisco Carvalho, mas primeiro não te apoia nossa família, nossa casa. Não hoje é dentro de nossa casa, não é dentro do nosso vizinho, não é dentro do nosso sobrinho, não hoje a situação mal que está, não hoje é nós imigrantes, não hoje é mal que não está Cabo Verde, não hoje é na, na alfândega, não hoje é mal que não se passa, não hoje é jovens na droga, não é jovens na prostituição, jovens na delinquência, criminalidade, não hoje é meninas que só têm filho 10, 11, 12, 13, 14 anos, sem pai, sem nada, sem condições, não hoje é hospital sem cama, hospital sem água, hospital sem luz também no hospital, um doente, pode ser na, não hoje, pode ser na sala de operação, luz vai morrer. Não pensa. Não tem que. A boa hora que está fanhoso para não apoia Francisco Carvalho é que para não cruza a mão. Goste-lhe a hora de não briga para nós interesse, porque governo de Cabo Verde quer matar-nos. Ulisses, para maior que tem luz, para maior que tem água, para maior que tem trabalho, para maior que tem avião, para maior que tem barco, para maior que tem saúde, para maior que tem evacuação, para maior que tem, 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 para maior. É que Francisco que também resolveu o problema. Goste-lhe é para no core que o Ulisses. Francisco Carvalho, luta vota nele, mas problema, vota acaba ali. A bolsa vota acaba ali. Goste-lhe que é para fazer rebuliço, para ter mais voto. Para corre com o Ulisses. Porque se sistema que se te demite o Ulisses, o Ulisses deve estar no tribunal. Mas minha única cabo-verdiano que você pode pedir. A boa Ulisses, de tudo crime, nós imagina. É bem na Câmara de Praia. Governo, através do Tribunal de Contas, através do Procurador-Geral da República e também Fiscal de Finança, vai entrar na Câmara Municipal com a AKM, com a polícia, com o militar, entra força, ficha que tem entrada, que tem saída, toma computador, toma documento, que tinha que entregar. Nós está a que ele é mal a Francisco Carvalho. Nhos ta atxa ki kel-la é mal a funsionáriu di Kánbara? É mal a un kapital. Pur isu ki N sa ta papia ku nhos, Govérnu di mpd ka tene respetu pa povu di Kabu Verdi. Es ta mata-nu, es ta da-u fómi, es ta da-u sedi, es ta tra-u trabadju, es ta tra-u família, es ta tra-u bu fidju, es ta tra-u suguransa. Bu ka pode sai na rua, bu ka pode papia, bu ka pode spresa, bu ka pode faze nada, nen un pedi bu ka pode da. Pamodi so bu da Ou é pou, ou é kadia, ou kore ku bo di trabadju. Gentis, nos nu ten, pa, pa nu apoia Francisco, nu ten ki apoia nos kabesa. Nhos intende un koisa mutu inpurtanti li, anos nu ka pode, ali, nu ka pode, nu ka pode, nhos pensa pa N pode obi vídiu mo ki sa ta bai. Nhos obi, un koisa mutu inpurtanti, anos nu ka pode, nu ka pode apoia ba vota na Francisco si nu vota na nos kabesa. Pamodi óra ki nu toma konsiénsia di kuzê ki nu sta ta pasa, dja nu ta pode pasa mensajen pa otus algen. Ulisses ka pode ganha ninhun diputadu na diáspora. Mpd ka pode ganha ninhun diputadu na diáspora i nen na Áfrika. Purkê? Purkê es sa mata-nu nos imigranti, es sa mata nos fidju, es sa ta mata nos moku. Abo moku ta vota no asasinu? Moku ta vota na un algen ki kre tra bu fidju liberdadi i nova jerason? Modi? Modi ki abo bu ta dexa un reprezentanti ben reprezenta-u ki sa ta mata bu família? Bu odja diputadus di MPD ki e ben Acho eu ki kel-li di Purtu e Alô? Alô? Alô, Alex? Bu dja es faze manifestason? Ya, N tava na manifestason, N sai galinha sim. Nton Dja bu papianu, kaba. fazenu un balansu di manifestason pa N sta na live pa nu pode intende. Gentis, mas un manifestason, kel-li é na São Vicente, kel otu éra na Praia, nu obi. Uh, Alex, uh, moda ki bo ti ta oiá-m ti ta Mas, isola de, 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 de movimentação, onde é que, de povo para povo, onde é que uh, hoje na São Vicente, na Praça Dom Luís, uh, tive várias pessoas onde é que não gostar uh, para iniciar desse, desse, desse movimento de povo para povo, para, de Santo Antão e Ilha Brava, mas São Vicente não tive uh, positiva, uma, nova, uma nota positiva, que tudo gente abrangi e tinha várias pessoas a contestar a situação que não tinha viver na Cabo Verde, principalmente na Ilha de São Vicente. Tinha gente a comentar a situação, onde é que nada, nada, tudo está parado na Ilha de São Vicente. Várias pessoas a demonstrar que não no bom caminho, mas o povo já abriu olho e o povo já, já tenta demonstrar que o governo tem que tomar opinião no povo, porque quem pôs no poder é povo, mas não tenta, não tenta no bom caminho que, que, que esse grande, que esse grande manifestação e tem também acontecer vários e vários já no próximo mês, moda como Tito já também acontecer mais outra manifestação como esse sim, porque essa coisa agora que tem parada, Alex. Ok, então era isso, bom, se na fim de live, para isso ainda termina a live. Não também faz o live, mi que vou pôr em papel dele melhor. Ok, também, ok. Ok, então força, ok. Tchau, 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 thank you. Gente, senhores, ouvem, é muito importante. Eli, N tive ki daba un break. Nhos, nhos para di nhos pensa. N daba un break pamodi N sta xatiadu ku koizas di PAICV. Mas nha jenti, si nu foka na partidu, nu ta tonba di rotxa. Si nu spera pa partidu, nu ta tonba di rotxa. Ami N ta apoia Francisco. Si ami N ta apoia Francisco, N ka pode dexa MP, PICV ou MPD ou CID ou partido que for pa sobrepõe sobre nha apoio. E tudo mundo fica ta manda mensagem. Alex dizimola, ko para. N para, Ulisses ataka Francisco ku tênis, campo de tênis. ku lixu dentro di praia, ku roubo, venda di terreno, Babilónia, quer dizer, es ben di un bes, un kala ki N kala. Nhos se pamodi? Pamodi ami é nhos vós. Pamodi ami é nhos vós. Ma ami N ka kre ser nhos vós, ami N kre pa nhos ser nhos vós. Ami N kre pa nhos papia, pa nhos spresa. Abo ta sta na stranjeru, abo bu ka ta dipende di Ulisses. Abo Ulisses ki ta dipende di bo. Agora, el ta dipende di bo inda, el ta da-u kastigu i el ta maltrata-u, el ka ta da-u avion, el ka ta da-u viajen, el ka ta da-u alfândega, el ka ta da-u nada, el ka ta da-u prioridadi di invisti. Ki imigranti ki sta invisti na Kabu Verdi? Djentis, dja nu sta na un koza intolerável, ma nunka nu odja Kabu Verdi txiga na undi dja txiga. Situason di Kabu Verdi é krítiku. Situason di Kabu Verdi é krítiku ki nunka, no nunka vivi kela nunka na nos vida. Purki Ulisses Correia Silva, el ten ki ser suspendidu. Gente, por isso ki N ta fla kada un di nhos ki sta na live, é ka só konpartilha nha live, nho nhos ten ki kumesa rejeita, é rejeita intolerância total a MPD. Gente, é un intolerância total, porque dja nu ten 10 anu, abo 10 anu ta tolera mesma porcaria, ah? Nhos obi un koza li, abo 10 anu, 10 anu, no mesmu problema. Inda, no, no mesmu problema no, ben ta pior. Gosi di imigranti ka sabi nen kuze ke ta faze. Pamodi kuze? Pamodi Ulisses Correia Silva, nhos ka sa ta oia morti na Cabo Verde, e ka ta papia del. Gentis, dja sa intolerável. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, houve manifestason na Praia, houve manifestason na, na São Vicente e fladu tudu dos pozitivamenti, dja es da opinion li. N krê fla nhos tudu ki sta li. Agora bu manifestason, nos ki ta sta na stranjeru, ba risensia. Ora di risensia nu ta faze kanpanha jeral, porque si nu krê odja Ulisses na tribunal nu ten ki tra-l ku maioria kualifikada. É úniku manera ki nu ten di tra Ulisses maioria kualifikada. Úniku manera li, trandu Ulisses maioria kualifikada, el ta bira un bebê, el ta bira un mininu, el ta bira un koitadu, purke el ka ten nada. Nhos obi li, abo Ulisses leba-m tribunal, ka sin? Ka ta da-l vergonha? Abo si Ulisses tradu di puder ku maioria kualifikada, nhenti. É só tribunal ki ta para-l ku kadia. Pamodi el ten ki ba justifika tudu kes djentis é 10 anu di dizusperu. Nhos odja, e toma, e toma guvernu, viajen di Merka e rinka. Abo, na un país ki ten mas populason, mas imigranti di ki Kabu Verdi, é kel ki ta rinka viajen. Ka ten voo pa Merka. I es flaba era na junhu, es pasa-l pa agostu, es pasa-l pa setenbru, es fla na otubru, gosi dja es fla na fin di nuvenbru pa ba pa dizenbru, es ka sabe. Ta txiga fin di mandatu, nu ka ten voo. 10 anu sen voo di pa Merka. Abo kel-li é normal? Voo pa Holanda, pa Roterdam, pa Amsterdam, tudu kel-la nu tinha. Paris, Bruxelas. Gentis, é ka normal. Milano. Nha gente, Ulisses é ka soluson di nada. Ka ten un koisa ki Ulisses faze pa povu di Cabo Verde. Nhos responde kuzê ki Ulisses faze pa povu di Cabo Verde. É só desespero. Kuzê ki Ulisses faze pa imigranti? Dja dja bira xuxadera, ma kulpadu é nos. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Thank you nhos tudu go ki sta na live. N ta pidi nhos go, nhos konpartilha pamodi kel-li é un luta di nhos tanbe. É ka luta di mi ô no, é luta di nos tudu. Konpartilha es live, purki Ulisses ben pa mata-nu. Ulis ben pa kaba ku nos. Ulis ben pa distrui família. Ulis ben pa distrui tudu i todos. Porque el ki sa ta manda. Pamodi el ki, el ki é donu di Cabo Verde. É kela ki nhos kre. Agora, si nu ka rivolta. Gente, é ka ódi no. Rivolta é ka ódi. Rivolta, rivolta é luta pa u ki é di bo. Abo é kabuverdianu. Abo é kabuverdianu. É ka fransês, é ka italianu, é ka xinês ki sta ben luta pa bo. Pamodi es é sta tudu ben stadu. Agora, bu fidju, bu netu, bu bisnetu, bu primu, bu subrinhu, bus irmon, bus amigus, bus vizinhus ku ten na Kabu Verdi. Abo na stranjeru, bu sta sufri, imajina kel ki sta dentu Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ten ki dimitidu. Nu ka pode aguental mas. Dja sta bon. Dimas é dimas. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, boa tardi. Nhos tudu go nhos konpartilhal pa tudu lugar, purki, gentis, nu ten puder. I u ki N kre fla nhos un koisa di si, si Ulisses ka ta sirvi, nu ten otu algen. Si Ulisses sa ta maltrata-nu, nu ten, nu ten, nu ten otu algen. Ala Francisco Carvalho, frontadu pamodi nos. Ma nos nu ten ki aji. Ano nu ka pode tranka mon pa nu spera pa Francisco. Nos nu ten ki aji. Nu ten ki da governu na txon. É nos ki ta da governu na txon, é ka Francisco. Porque es luta é de tudo e para todos. Mas tudo alguém que está na diáspora para trás deputado de diáspora, para MPD que tem não, não, MPD que está representando. MPD é uma miséria que foi para nós durante 10 anos. MPD ka ta representa ninguém. Nem ses mãe, nem ses pai, nem ses filhos, nem ses irmãos. MPD ka ta representa nada. Por isso que desafiam gente, Ulisses Correia Silva tem que ser demitido de Concorre 2026. Porque epá, nha povo é da AstraZeneca, alguém ta capri, ta cai, ta morre. Gente, é demais. Kuzê que nhos ta spera mais? Nhos responde-m. N ta para li. Tudu nhos, nhos konpartilha es vídiu. Thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus.